Roedd rhaid marcio'r dyddiad 100 o flynyddoedd ers i'r Cymru gyntaf cyrraedd a'r ffaith bod y Gymraeg yn dal yma. Yma yn Llywelyn, wnaeth y Gymdeithas Gymraeg gytuno i werthu rhan o'i eiddo nhw ac i fuddsoddi'r arian yna mewn ysgol. Posibilrwydd o adeiladu neuadd chwaraeon bach, neuadd, fasa'n gallu bod yn gartre i Eisteddfod Llywelyn. Gobaith ydy gorffen yr ystafelloedd dosbarth fel bydd yna le i blant rhwng 2 ac 11 oed. Bydden nhw'n cael eu holl ysgol o'r ysgol feithrin i'r ysgol gynradd yn yr adeilad. Gyda ni athrawon sydd yn dysgu drwy gyfrwng y Sbaeneg ac ar y cyd efo nhw mae athrawon neu cynorthwyon iaith ac mae nhw efo nhw drwy'r amser. Bydd angen rhywun efo arbenigedd cynradd i ddod â ni o Gymru, i weithio efo ni, i ddod ag arfer gorau Cymru ato ni.